Yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. Dai ni Karai Kasang a chyeju hte e, anhte rau rai na, Karai Kasang a mungga hku na jawm hkaja lu na ahkying aten lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai hku re. Dai ni gaw anhte mungkan ting hta chyinghkai wa ni hpe shakawn shagrau ai, chyeju dum ai, kawa masat laban nhtoi hta e, dai ni rau rai na Karai Kasang a mungga hku na anhte jawm n-gun la na matu, ngai lata da ai chyum ga masum hpe shawng hti na re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 50 daw kaji 23. Shakawn kungdawn hkungga jaw ai wa gaw, nye a arawng shapraw ai wa rai nga ai. Matut na, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 5 daw kaji 16 hpe naw hti na re. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun da mu law. Anhte matut na, Ehpesu laika daw kaba 3 daw kaji 14 hte 15 hpe naw hti na re. Ndai lam a majaw sumsing lamu hta mung, ginding aga ntsa e mung, Kawa ngu ai shamying ai, yawng hte a npawt daju Kawa a man e ngai hput dit di nga nngai. Ndai chyum ga masum hpe lakap nna, dai ni jawm anhte n-gun la na matu, ga baw hku na gaw, chyeju dum ging ai kawa ni, ngu nna anhte jawm n-gun la na matu saw mayu ai re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni gaw anhte laklai ai nhtoi mung rai nga ai. Chyeju madu, chyinghkai wa ni hpe e chyeju dum shakawn shagrau ai kawa masat nhtoi laban mung rai nga ai re. Dai majaw anhte kawa nhtoi gara hku byin wa ai hpe anhte shawng labau hta yu yu ga. 1890 ning laman, American mung, Washington mungdaw, Spokane mare hta makau e yi sun kaba kaw e, William J. Smoot ngu ai la langai mi nga ai. Shi hta e kasha kru nga, lasha manga, numsha langai, shan wa ni rau nga nga ma ai. Madu jan ngu na, kanu ngu na gaw jau jau n nga mat ai. Rai majaw, kanu n nga sai, ndai ma marai kru hpe e, ndai kawa William J. Smoot ngu ai wa gaw, bau maka ai, lam madun ai, lam shagu hta kawa kasha ni hpe lakawn ai kawa rai nga ai hpe mu lu ai. Shi a kasha numsha ngu na gaw, Sarona Smoot ngu ai rai nga ai. Shi gaw ndai John Bruce Doak hte e dinghku de nna, dinghku de ai wa rai nga ai. Lani mi laban nhtoi hta ndai kasha ngu na Sarona Smoot ngu ai shi sha, ndai wa gaw, ndai kanu masat nhtoi nawku daw jau hpawng hta e sa lawm ai. Shaloi hpung up wa gaw, kanu ni hpe chyeju dum ai, shakawn shagrau ai mungga htawn tsun nga ai hpe shi na lu ai. Shaloi shi a myit hta grai hkram sha, hpa majaw ta nga jang, shi a chyinghkai wa shan nau ni hpe bau maka ai kawa a chyeju ni hpe bai shingran nna, myit dum nna, shi myit hta grai hkam sha ai re. Dai hpang, shi ndai nawku hpawng ngut ai hpang gaw, ndai hpung up wa kaw sa nna, kawa a lam hpe sakse hkam ai. Kawa shan nau ni hpe makau, bau maka wa ai, makawp maga wa ai, shan nau ni a chyeju madu chyinghkai wa hpe chyeju dum ai hku na sakse hkam nna, kawa ni hpe mung chyeju dum shakawn let, kawa nhtoi masat nang mai na re, galaw jang hkrak na re, ngu na shi hpyi wu ai. Dai kaw na, June shata 3 ya ngu na laban hpe i, kawa nhtoi ngu na shamying let dawdan wa ai gaw, lai wa sai 1924 ning kaw na ya dai ni du hkra anhte July shata praw, July shata 3 ya ngu na laban hpe i, kawa ni hpe chyeju dum shakawn ai, kawa masat nhtoi laban ngu na shamying ai gaw, ya dai ni du hkra rai nga ai re. Ndai gaw, anhte kawa nhtoi byin wa ai lam hpe i, kadun ai hku na tsun dan yu re. English laika ga sara kaba langai mi gaw hpa baw tsun ai ta, shi gaw, "The greatest gift I ever had came from God, I call him dad. Wa ngu ai gaw, Karai Kasang kaw na kaba dik ai kumhpa re ngu na tsun da ai hpe n mu lu ai. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte a chyinghkai kawa ni gaw Karai Kasang jaw ai kumhpa kaba, kaba dik ai kumhpa rai nga ai hpe i, anhte mu lu ai. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 5 daw kaji 14 kaw na 15 hta, Yesu gaw ndai gaw bum ntsa kaw hkaw tsun ai mungga langai mi rai nga ai. Mungkan a nhtoi hpe i Yesu gaw tsun nga. Ya ndai, dai ni kawa masat nhtoi hta mung, kawa ni mung, anhte a kawa ni, chyinghkai wa ni mung, mungkan a nhtoi rai nga ai hpe i shadawn yu ai. Wa ngu ai hpe yu ai shaloi, kasha ni, tinang a chyinghkai wa ni hpe shaga ai ga, atsam ningja hpring let, hpring ai ga si hka hkum rai nga ai, wa ngu ai gaw. Dai ni, wa ngu ai lachyum hpe byan ga nga jang, wa ngu ai lachyum hta, nambat langai gaw, anhte kawa ni gaw, wan shadaw zawn, htoi tsan nna, wunli chyeju woi hkam la ai wa ni rai nga ai, wan shadaw zawn. Dai ni anhte wan shadaw hpe anhte yu ga nga jang, anhte makau grup-yin hpe i nhtoi jaw ai. Dai hta n-ga, tinang hkum hpe kahtet hkam ai, tinang hkum hpe hkru hkam ai, jahtum e htum mat du hkra rai nga ai. Dai ni anhte a kawa ni mung, anhte a kashu kasha ni hpe, tinang a kashu kasha ni a matu, machyi hkyi ba hkam nna shakut shaja ai sha n-ga, bau maka sha n-ga, kasha ni hpe Karai Kasang sharawng awng ai ninghtoi lam de woi hkawm nna wunli chyeju woi hkam la ai wa ni rai nga ai hpe i shagau mayu ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, wa ni gaw lahkawng ngu na hta, awng dang ai asak hkrung hkawm sa lam de woi hkawm ai wa ni rai nga ai hpe mu lu ai. Dai ni chyinghkai wa ni, anhte a kawa ni, dai ni kashu kasha ni hpe, kasha ni a shawng lam hpe asan sha mu shangun ai nhtoi rai nga ai. Lahkawng ngu na hta, kasha ni hpe mai kaja ai asak hkrung hkawm sa lam de i lam madun ai ni rai nga ai. Masum ngu na hta, kasha ni a n jaw n ang ai ni hpe gaw, sadi jaw ai, shadum jahprang ai, shading sharai ya ni rai nga ai. Dai ni anhte a wa ni gaw, ndai zawn atsam ningja hpring ai kawa ni rai nga ai hpe i mu lu ai re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, hti lai wa sai, Mahte a kabu gara shiga laika, Ehpesu laika, ndai lahkawng hpe yu ai shaloi, dai ni kawa ni ngu ai gaw, wa ni ngu ai gaw, hpa baw ni rai wa, hpa baw ni hte bung nga a ta hpe, dai ni anhte chyum masa hku ga anhte yu ga. Dai ni anhte kawa ni gaw shakawn ging ai ni rai nga ai, chyeju dum ging ai ni rai nga ai hpe i anhte mu lu ai. Dai ni chyum masa hku yu ga nga jang, anhte a kawa ni gaw, kasa Pawlu gaw 1 Korinhtu daw kaba 11 daw kaji 3 hta hpa baw tsun nga a ta? Lasha nlang hte a baw gaw Hkristu rai nga ai, numsha a baw gaw lasha rai nga ai, Hkristu a baw chyawm gaw Karai Kasang rai nga ai hpe anhte chye myit ga. Korinhtu hpung masha ni hpe kasa Pawlu gaw, la kasha ni, kawa ni ngu gaw, baw rai nga ai, ahkyak nga ai, Hkristu rai nga ai, numsha ni a baw mung, lasha ni rai nga ai, Hkristu a baw chyawm gaw Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw anhte kawa ni gaw baw, dinghku a baw rai nga ai hpe i mu lu ai. Dai majaw kawa ni gaw hpa baw hte bung nga a ta hpe yu ai shaloi, kawa ni gaw hkinjawng ni hte bung nga ai. Ndai chyum ga hpe yu ai shaloi, kawa ni gaw, anhte a chyinghkai wa ni gaw hkinjawng ni rai nga ai. Dinghku kata hta anhte kawa ni, wa ni gaw hkinjawng ni rai nga ai. Ndai hpe yu ai shaloi kaji langai hta, Hebre laika daw kaba 13 daw kaji 15 hta, Hebre sara gaw hpa baw tsun nga ta? Kawa ni hpe dinghku kata hta chyeju shakawn daw jau chye ai lam hpe woi ai ni rai nga ai. Chyeju shakawn daw jau chye ai lam hpe woi ai ni rai nga ai. Dinghku masha ni hpe chyeju dum chye ra ai, daw jau chye ra ai, lam woi chye ra ai hpe i, shi hku na lam madun woi ai ni rai nga ai hpe i mu lu ai. Lahkawng ngu na hta ga, Yoba laika daw kaba 42 daw kaji 12 kaw na 13 hpe yu ai shaloi, hpa baw mu lu ai ta? Htinglu htinglai akyu hpyi ap nawng chye ai lam hpe woi ai ni rai nga ai. Dai ni kawa ni dinghku kata hta htinglu htinglai akyu hpyi ap nawng chye ai lam hpe woi ai ni rai nga ai, hte i mu lu ai re. Ji masum hta, dinghku masha ni hpe makam sham lam hta rawt jat galu kaba wa hkra woi ai ni rai nga ai. Makam sham lam rawt jat galu kaba wa hkra woi ai ni rai nga ai. Dai gaw, dai ni anhte kawa ni rai nga ai hpe i mu lu ai. Lahkawng ngu na hta gaw, dai ni kawa ni gaw myihtoi ni hte bung nga ai. Myihtoi ni hte bung nga ai. Dai ni anhte a kawa ni gaw, Karai Kasang gaw anhte a kawa ni hpe dinghku kata hta ginjawng hku na galaw na lit jaw ai. Galaw na lit hku na woi awn nga. Dai hta n-ga, tinang hkum hpe gaw myihtoi hku na hkaw tsun sharin sakse hkam na matu Karai Kasang gaw jai lang nga. Dinghku hta myihtoi ni hku na sharin achyin ai, hkaw tsun ai, sakse hkam na matu Karai Kasang gaw dai ni anhte kawa ni hpe i jai lang nga ai hpe mu lu ai re. Dai majaw, anhte chyinghkai wa ni gaw Karai Kasang a hkrang bum sumla lachyum hpe i dinghku kata hta i kasi kamang madun chye ai ni rai nga ai. Anhte a dinghku kata hta wa ni gaw Karai Kasang a hkrang bum sumla ngu ai shinggyim masha gaw hpa baw ni rai ra a ta hpe yu ai shaloi, shi hku na kasi kamang madun chye ai ni, kawa ni rai nga ai hpe mu lu ai. Kaji lahkawng hku na gaw, Karai Kasang a hkrang bum sumla lachyum hpe e, shi hku nan sharin achyin ai, dinghku kata hta sharin achyin ai hku na chye shangun ai ni rai nga ai. Dai ni ndai maka kumla hpe yu ai shaloi, kawa ni gaw dinghku kata hta myihtoi ni hte bung nga ai hpe i mu lu ai. Tsawra nu wa hpung sha ni e, masum hta e, kawa ni gaw hkawhkam ni hte bung nga ai hpe i tsun yu ai. Kasa Pawlu gaw Timohti, 1 Timohti daw kaba 3 daw kaji 4 hta, Timohti hpe kasa Pawlu gaw hpa baw tsun nga a ta? Tinang nta hpe atsawm sha up hkang nga nna, tinang kashu kasha ni hpe mai ang ai hku hte, chye hkang ai wa mung rai na rai. Dai ni anhte a kashu kasha ni hpe i, kawa ni gaw hpa baw ang ai ta? Hkawhkam hku na, hkawhkam ni mungchying masha ni hpe up hkang ai, woi awn ai, masat sa ai, ndai lam hta e, dai ni kawa ni hpe dinghku hta e hkawhkam hku na Karai Kasang gaw shabung nga ai. Dai ni ning re ai, Karai Kasang a yaw shada lam, Karai Kasang a chyum masa hku ga yu ga nga jang, kawa ni gaw ning re ai, dinghku kata hta dai ni kashu kasha ni a man hta e, dai ni anhte kawa ni gaw shi a hkrang bum sumla rai nga ai, hkinjawng ni rai nga ai, myihtoi ni rai nga ai, hkawhkam ni rai nga ai, shanhte a magam bungli lit hte dai ni anhte dinghku hpe i woi lakawn ai ni, bau maga ai kawa ni rai nga ai law. Tsawra nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte kawa nhtoi, kawa ni hpe shakawn shagrau ai masat nhtoi hta e, dai ni Chyum laika hku anhte yu ga nga jang, Shakawn Kungdawn shara gaw hpa baw tsun ai ta, mayat ngai hpawng shawng kaw hti sai, shakawn kungdawn hkungga jaw ai wa gaw nye a arawng shapraw ai wa rai nga ai. Dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang a mying ningsang, shi a arawng shapraw ai ni tai hkra anhte asak hkrung hkawm sa ra nga ai. Dai gaw dai ni anhte hpa baw galaw ra nga a ta? Chyeju dum ging ai ni hpe anhte chyeju dum shakawn ra ai, hkungga jaw ra nga ai hpe i, ndai Shakawn Kungdawn shara gaw anhte hpe tsun nga ai zawn, dai ni mungkan hta anhte chyeju dum ging ai ni, chyeju dum ging ai lam ni, chyeju dum ging ai ni la, law law anhte nga ai. Dai kaw na, dai ni anhte n mai malap ai. Prat tup anhte shi a masum maroi ga ni hpe hkan nang hkan sa ai, shi a chyeju ni hpe adum nga ai gaw, dai ni anhte a chyinghkai kawa ni rai nga ai. Dai majaw, dai ni KBC mungga ga baw hku na gaw, manu dan ai atsam ningja hpring ai Wa ngu ai ga baw jaw da ai rai nga. Dai ni anhte a kawa ni gaw manu dan ai atsam ningja hpring ai Wa ni rai nga ai. Dinghku kata hta, lam shagu hta, dai ni anau ni a dinghku kata woi awn zinlum ai, manu dan ai, Karai Kasang jaw ya kumhpa kaba, kaba dik ai kumhpa rai nga ai hpe, dai ni anhte galoi mung myit dum ga. Wa ni a chyeju ni hpe anhte galoi mung dum ga. Wa ni gaw chyeju dum ging ai ni rai nga ai. Dai majaw, anhte chyinghkai wa ni hpe chyeju dum let, shi a chyeju ni hpe malap ai sha, tut na, wa ni a chyeju hpe shakawn let, tut na, anhte ni kabu gara anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta matut na gawgap sa wa ga. Dai ni mungkan hta kawa naw nga nga ai ni, kawa n nga mat sai ni mung, dai ni tinang a kawa ni hpe shakawn let, shagrau let, Madu a mying ningsang hpe, hpung shingkang hpe arawng shapraw ai ni anhte tai sa wa ga, ngu na, dai ni kawa masat nhtoi hta, ndai mungga hte e, kawa ni hpe shakawn let, shagrau let, ndai mungga hte e, hpungdim dat ai hku re, dai ni hkap madat na Karai Kasang a hpung shingkang hpe shakawn nga ai, chyinghkai wa ni hpe tsawra nga ai, anhte ni yawng a ntsa hta Karai Kasang matut na shaman ya u ga, mungkan ting hta nga ai chyinghkai wa ni yawng mung ngwipyaw hkam ja nga u ga law. Anhte akyu jawm hpyi la ga. Hpan da Madu, asak Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang e, Madu a bausin lam woi ai, kawm ga lanu lahku ai chyeju hta, lani hte lani ngwipyaw kabu gara hkawm sa asak hkrung tawt lai lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai law. Madu a lam madun mada mara ai, chyeju a gawp e, lai wa sai 2020 ning, April shata praw kaw na anhte nawku htingnu ni hta wu wu di di, n nawku lu saga ai, rai timung, ganghkau shiga hku nna, bat mi hte bat mi, Madu hpang de anhte sit shang lu ga ai. Karai mungga ni hpe anhte hpung masha ni lapran de du hkra jawm shakut lu ga ai majaw, chyeju dum ai. Ya, dai ni na chyoi pra ban sa ai laban ninghtoi hta mung, Madu hpang de kalang bai sit shang lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai law. Anhte a n hkum n tsup ai, ra rawng gawng kya ai, shi hpyit taw ai yubak mara ni hpe Madu rawt ai yang seng kau ya nhtawm, ning rai anhte rau sha shakawn kungdawn akyu ara hpyi nem ai lam mahkra Madu hkap la na shaman ya myit ga, hpyi nem lajin ga ai. Grau nna, dai ni, kawa ni a chyeju hpe e myit dum, sawn sumru, shakawn shagrau lu na matu, kawa nhtoi, masat laban rai nga ai. Wa Karai Kasang e, dinghta byin ra ntsa kaw anhte nga pra galu kaba lu na matu, chyinghkai kawa ni hpe jaw ya majaw, chyeju dum ga ai. Amyu a labau hkringhtawng hpe shachyaw nna, kawa ni hku nna anhte hpe sharin ya ai, lam madun ai, makawp maga lanu lahku chyeju jaw ai. Ning re chyeju ni hpe anhte hkam la lu ga ai hte maren, Wa Karai Kasang e, dinghku a kawa, amyu a kawa, sut su ai makam a kawa ni byin tai lu na matu, dai ni kawa ni yawng hpe Madu shaman ya rit. Ning rai nna, kashu kasha ni a matu nkau mi grai atsam ningja dat let, hkala si n tsang, ganbau magam bungli ni hpe e shakut shaja tam jaw tam ya bau maka ai lam ni hpe anhte hkam la lu ga ai, chyeju dum nga ga ai. Wa Karai Kasang e, nkau mi tinang pyi hpa n sha hkra, tinang a kashu kasha ni a matu atsam ningja dat let, shakut shaja ai, dinghku hpe e bau maka lanu lahku ai kawa ni hpe lu ai majaw mung, chyeju dum ga ai re. Ning re ai kawa ni langai hte langai hpe madu, lam madun mada mara nna, dai ni anhte kashu kasha ni hpe e mai kaja ai hkringhtawng chyeju jaw ya lu ai, ngam da ya lu ai kawa ni rai lu na matu, kawa ni langai hte langai hpe madu mada mara ya rit, madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit ga, wa gaw akyu ara hpyi nem ga ai re, madu lam madun la myit. Anhte kashu kasha ni nkau mi kachye kaw na kawa n lu mat ai rai timung, kawa zawn anhte hpe lam shagu hta e woi awn nawn lakawn ai kanu ni hpe mung anhte lu ga ai majaw, chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, dai rai nna, kawa shim lum ai tsawra myit zawn anhte hpe e woi awn lanawn lakawn ai kanu kawa ni yawng hpe chyeju dum nga ga ai re. Kawa Karai Kasang a tsawra myit zawn anhte hpe tutnawng e lanu lahku let, lam madun lu na, lam shagu hta e bau maka woi awn zinlum lu na atsam chyeju hkam la lu u ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai, Madu lam madun la rit. Nkau mi anhte kawa ni nga ai rai timung, dai ni mungdan magam bungli a majaw, tinang a kashu kasha ni hte, dinghku masha ni hte rau n nga lu ai kawa ni hpe anhte myit dum ai. Wa Karai Kasang e, ning re ai kawa ni mung, shanhte du ai shara kaw na, dinghku masha ni hpe tutnawng kyu hpyi ya, shaman ya nga lu na ahkang hkam la lu u ga, shanhte a shakut shaja galaw gun hpai ai magam amu lam shagu hta, ngwipyaw ai, kabu gara ai, awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga, lam shagu hta Madu makawp maga rit, lam shagu hta Madu lanu lahku chyeju jaw myit. Ning re ai ten ladaw hta, dinghku hkaw nga nga ai kashu kasha ni mung nkau mi, kawa hte htep lahti n nga lu rai timung, kawa a tsawra sindai shimlum lam hpe myit dum shingran mu let, kunghpan galu kaba wa lu na ahkaw ahkang Madu matut nna shaman ya rit. Lam shagu hta Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai, Madu lam madun la myit. Wa Karai Kasang e, dinghku masha ni a matu tinang lit hpe n hprai hkra, shakut shaja ai kawa ni lu ai zawn, kawa ni nkau mi myit n su ai, dinghku hpe e lit n la ai, saw sawn rai nna, tinang a kan a matu sha myit dai zawn re ai kawa ni mung nga ai. Ning re ai kawa ni hpe mung Madu mada mara ya nhtawm, shanhte a myit ma asak hkrung lam mahkra hpe Madu makawp maga lanu lahku lam madun let, dinghku hpe, kashu kasha ni hpe, Madu a mai kaja lam hta woi awn lanawn lakawn ra nga ai ngu ai hpe galoi mung myit dum let, sak hkrung lu na chyeju Madu shaman ya rit. Dai ni, kawa ni a nhtoi, hkyingten ladaw hta ning re ai kawa ni yawng hpe anhte chyeju dum nga ga ai. Ndai kawa ni yawng gaw, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpung shingkang, tsawra myit hpe shadan sharawng lu ai kawa ni hkrai rai lu myit ga, lam shagu hta Madu bausin lam woi ya let, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit, kyu ara hpyi nem ga ai. Ning rai na mungkan ting kap ra ai Covid zinli a majaw mung, ya dai ni na mung masa bruk mashuk lam a majaw mung, hkawm wa hkawm sa yak mat ai lam ni, magam bungli ni n dut n dang, n galaw lu ai hkyingten ladaw ni anhte hta nga rai timung, dai ni, dinghku hpe e atsawm sha lit la nna, dinghku a matu shakut shaja nga ai kawa ni langai hte langai a myit mang ai hkawm sa ai tsun shaga galaw ai magam bungli lam shagu hta, ngwipyaw ai kabu gara ai awng dang ai chyeju wunli kahtam na hkam la lu u ga, langai hte langai hpe Madu mada mara ya myit, langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya myit ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai law. Madu lam madun la rit. Lam shagu hta Madu a grau htum ai chyeju, ngwipyaw ai chyeju, kabu gara chyeju wunli hkam la lu mu ga, Wa kaw akyu ara hpyi nem nga ga ai re. Madu chyeju jaw ya myit. Madu makawp maga lanu lahku lam woi la myit law. Wa Karai Kasang e, ning re ai, zinli zindam a kata hta mung masa n ngwi n pyaw ai kata hta, lanam zindam ten ladaw du sai. Nli nai li jahkrat nna, magam bungli ni galaw na hkying ten ladaw du sai. Ning rai na, yu wan hkauhting hkauna magam bungli shachyen shaja galaw gun hpai sa wa nga sai. Hpung masha ji npan mahkra ntsa ai mung, Madu a shaman ai chyeju, ngwi pyaw ai chyeju, kabu gara chyeju hkam la let, ya dai ni, nli nai li jahkrat hpang ai kaw na angwi apyaw, dan la shu la lu ai ten ladaw du hkra, Madu makawp maga lanu lahku lam madun nna, ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit. Ya dai ni na mung masa mabyin a majaw, anhte a buga, anhte a ginra shara nkau mi, Myen mungdan shara nkau mi hta, nli nai li jahkrat ten du sai rai timung, nli nai li n jahkrat lu, nam de hpyen yen hpyen hprawng hku nna, hprawng shingbyi hkawm nga ai ni, nkau mi, tinang a nli nai li pyi shamat kau hkra, rai, tsinyam tsindam hkrum nga ni hpe anhte myit dum ai. Wa Karai Kasang e yawng hpe Madu matsan dum, karum myit. Ya dai ning, anhte nli nai li n lu jahkrat yang, du na shaning ni hta grau nna, yak hkak ai lam, kyin dut ai lam, anhte hta hkrum wa mai ai. Ning re mabyin lam mahkra kaw na Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku nhtawm, dai ni, munghpawm Myen mungdan hta mung, jet dai, mungchying shawa, tsawra ai federal asuya byin tai wa lu u ga, paw pru wa lu u ga, lam shagu hta Madu makawp maga nna, gaja wa ndai mungdan hpe rap ra ai tara hku na up hkang lu ai asuya ningnan mung paw pru wa lu u ga, Madu lam madun karum myit, Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ning re ai, rap ra ai asuya byin tai wa lu hkra, shakut shaja nga ai hpunau ni, langai hte langai hpe mung Madu atsam chyeju jaw myit. Ning rai nna, mungchying shawa hpe tsawra ai hte gaja wa matsan dum ai hte woi awn lu ai asuya ningnan mung anhte kaw byin tai wa lu u ga. Kawa a tsawra myit zawn mungchying shawa yawng hpe e tsawra let woi lakawn lu ai asuya byin tai wa lu u ga. Madu makawp maga lanu lahku nna, ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya myit ga, Wa gaw akyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai re, Madu lam madun la myit. Ning rai nna, jawng lung ten mung rai sai rai timung, mungdan mabyin masa a majaw, ma ni jawng de n sa, sarama ni jawng de n sa, rai nna, hpaji sharin la ai lam hta dumhprut wa na zawn re ai hkying ten ladaw ni anhte hta hkrum nga ai re. Wa Karai Kasang e, ning re ai hkying ten ladaw hta pran wan hpaji masa hku nna, ma ni mung matut nna, shakut shaja hkaja la lu na ahkaw ahkang chyeju Madu kahtap na shaman ya rit. Ning re hkying ten ladaw hta anhte kanu kawa ni mung, kashu kasha ni hpe atsawm sha lit la na lam madun, sharin shaga lu na, shanhte hpe zunlum woi awn lu na atsam chyeju Madu anhte hpe jaw ya rit. Lam shagu hta Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku lam madun let chyeju jaw ya myit law. Wa Karai Kasang e, lanam zindam ten ladaw rai sai. Machyi makaw ai ali awaw nna ahkya zinli zindam laja lana anhte kaw n du n pru n hkrung n hkra u ga. Lam shagu hta mung Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku lam woi nna, anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit. Anhte a buga, anhte a ginra, anhte a mungdaw mungdan, munghpawm Myen mungdan ting hta e, ngwipyaw ai, simsa ai, kabu gara ai, lam shagu hta Madu a makawp maga lanu lahku ai chyeju hkam la lu u ga. Ya dai ni, chyoi pra ban sa laban nhtoi hta e, nang Madu hpang de rau sha sit shang nawku daw jau nga ai kashu kasha ni langai hte langai hpe mung Madu mada mara ya rit. Langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku nna chyeju jaw myit. Dai ni anhte chyeju dum shakawn shagrau nga ai chyinghkai wa ni, langai hte langai hpe mung grau nna hkam kaja chyeju, ngwipyaw ai chyeju hkam la let, dinghku hpe atsawm sha lit la bau maga lu ai kawa ni, mai kaja ai kasi ningli madun let, zinlum woi awn lu kawa ni byin tai lu u ga. Makam a kawa ni tai nna, hpaji kawa ni tai let anhte kashu kasha ni yawng hpe e, woi awn shakung shahpan lu ai tengman lam hta e, woi hkawm woi sa lu ai kawa ni byin tai lu mu ga. Ning rai nna Madu hpe rau nawku daw jau nga hkying ten ladaw hta, Karai a mungga ni hpe jawm dat hkam la ai shaloi mung, gaja wa anhte myit masin kraw wang kaw e, hkra hkra lu ai mungga byin tai lu na, hkang ndai mungga hte maren hkawm sa asak hkrung lu na chyeju, Madu anhte hpe kahtap nna shaman ya rit. Lam shagu hta Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku lam madun let, ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya myit ga. Lam shagu hta anhte hpe bausin lanu lahku lam woi ai chyeju jaw ya n jin ai, Hkristu Yesu mying ningsang hta kamhpa let, kyu ara hpyi nem ap nawng nga ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwi pyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte sagu ram wa kaba hte anhte lam woi wa rai nga ai dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan majang tawn da nhtawm, kawa langai mi a tsawra myit zawn anhte hpe tutnawng makawp maga lanu lahku lam madun chyeju jaw ya n jin ai, hpan da ai Madu Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawng myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai lam shagu hta ngwi pyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni anhte chyeju dum shakawn shagrau nga ai chyinghkai kawa ni langai hte langai ntsa ai mung, kawa ni zawn anhte hpe woi awn nawn lakawn nga ai kanu ni, dum nta masha ni langai hte langai ntsa ai mung, dai ni Madu a man e rau sha sit shang nawku daw jau let, Karai a mungga ni hpe jawm madat hkam la, Madu kaw akyu ara hpyi nem sit shang nga ai, Madu tsawra ai kashu kasha ni, hpung masha ji nban yawng a ntsa ai mung, myu wunpawng sha ni yawng a ntsa ai mung, dai ngwi pyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju ni gaw, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dinghkrin rau anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwi pyaw nga myit ga law.